Akuti ndi wachi 15 akupanga zimenezi, kunyadira kuti bungwe lawo likuchita zinthu zosiyanasiyana mdziko muno, kuthandiza pa chitukuko cha dziko lino, madera osiyanasiyananso amene akukhudzidwa muno Malawi. Programu yathu ya lero yatikambe fatikambe kwambiri nkhani ya makosana amenewa, kuti ngofunikira bwanji kuno ku Malawi. Mutu wa chaka chino umene akhonza ndi wowunikira kwambiri kuona kuti kodi angachite bwanji mu nyengo ino ya digital. Mukudziwa kuti dziko lapansi likupita ku nyengo ya digital, kuchokera ku analog, mapepala ndi zina zotero, kupita ku digital. Kodi iwowo amene amagwira ntchito za procurement ndi supply kapena zoperekera katundu, kodi akutha bwanji kupita ku mbali imeneyi? Agility and adaptability zikumatheka bwanji? Akukwanitsa bwanji makosana amenewa? Komanso kodi mtsogolo lipo lotani kuboma? Boma akuti 70% ya procurement mdziko muno imagwera kuboma. Kodi mmeneyamo mbomamo, nkhani za kusintha kudzera nyengo kapena kupita ku technology, digital, kodi akuziyendetsa bwanji? Komanso kumabungwe amene si aboma, NGO sector, academia, akuthandizana bwanji ndi boma komanso mabungwe amene, makampani amene ali a private, kuthandiza kuti ntchito zimenezi zipite patsogolo, cholinga chake Malawi athandizike, Malawi apite patsogolo? Ndakamba kale zinanga ndi Emmanuel Twala kuno mpulogalamu yathu imeneyi yatikambe. Programu yathu ya lero mwandilandira muno mu bwalo, mu holo muno. Ndili ndi audience yanga amene wa ndi akatswiri, professionals in procurement and supply chain management, ndi amene ndi nawo muno mu holo amene tikambene nkhani ngati zimenezi. Koma kuno kutsogolo ndili ndi makosana awi atatu amene faticheze kwambiri, kenaka iwowa atipatsire kwa anzathu. Ndili ndi andiyandikirawa Mr David Ng'onamo. Iwowa ndi international procurement specialist ku University of Maryland. Ndakulandirani, Mr David Ng'onamo. Komanso pakatipo ndili ndi Mr Clement Kanyama, mkulu wa bungwe la NOCMA, National Oil Company of Malawi. Timatero kodi? Timatero. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Bambo Emmanuel. That's our chief executive officer for NOCMA, Mr Clement Kanyama. Komanso ndili ndi Mr Gift Mike Gwaza. Iwowa ndi director of procurement ku bungwe lija lathu la procurement and disposal of assets, ku bungwe lathu la ESCOM, Electricity Supply Commission or Corporation of Malawi. Kuti munasinthiranji kukhala corporation kupita ku commission? We are a corporation now. Okay, chikusiyana ndi cha Commission ndi corporation. After we got registered as a limited company, that's when we became a corporation. Is that correct, my former CEO? Yes, indeed, it is correct. You are registered under the Companies Act. Yes. Thank you. Okay. Thank you. So CEO and his you have met here once more. Ano takulandirani makosana. Kutsono ndipite kwa inu, Mr. Kanyama. Tukamba mutu wako chaka chino, makamaka zokambira zathuzi ndi evolution of supply chain risk management strategies and for emergency risks. Inu bungwe lanu la NOCMA, ntchito yake ndi kubweretsa muno mafuta ndi zina zotero. Zakukhudzani bwanji? Mungapereke chitsanzo za mtundu wanji kuti kufunikira kotani kuti muyambe kuona tsogolo la Malawi mu masomphenya a digital? Chabwino, ine choyambirira ndithokoze a president a bungwe limeneli la MIPS pa kuitana ine kuti ndikhale nawo pa msonkhano wawo wapamwamba woterewu. Msonkhano umenewu ukukamba zinthu zofunikira kwambiri mu chitukuko ndi kupita kutsogolo kwa dziko lino. Iwowa mene kuyambira amene ayamba msonkhano wawo akhala akukambirana kuti kodi zimene tikoze bwino ndi za mtundu wanji, titha kubweretsa katundu mofulumiza, woyenera, pa mtengo otsika, ndipo kodi digital ithandiza bwanji kutero? Ndiye I think ndaliva bwinobwino funso lanu. Ine ndiyambe motere. If you look at supply chain in connection with fuel supply, as a country, you are looking at after independence, between 1994 and right now, and where we are going as we move forward. Now, pa ndondomeko imeneyi, tinganene kuti kuyambira 1964 mpaka 1994, tinganene kuti ndondomeko yobweretsa mafutawa inali fairly simple, chifukwa one, globally zinthu sizinali as complex as they are. It was a bit straightforward. It was a traditional supply. Our focus, tikhale ndi masupplier awiri, atatu basi. Tipange focus ma contracts, kenaka tizibweretsa mafuta. Now there has been a change globally. One, you have globalization, where whatever is happening in another part of the world, you quickly get affected. Now the process of digitalization has reached us. The price that we pay here in Malawi is the same price that is actually paid by a consumer in Europe, a consumer in North America. Mutanthauzanji? What do you mean by that? Padakali pano, nkhani ya information technology ndimene ikupangitsa kuti tithe kukhala ndi mitengo yotsika kapena mitengo yokwererapo, chifukwa at the touch of a button tikumatha kuzindikira kuti kodi mitengo ikuyenda bwanji. Ndiye ndikutsimikizeni kuti as a result of digitalization imene ili pano payi, Malawi has already decided to take advantage of it. What we've done now is actually to learn. We've gone to the refiners, the refineries, the companies that are responsible for refining the product. So we have said it's nice to deal with the traders. The traders are, pachichewa timati madobadoba, very nice, ndi anthu abwino kwambiri, koma taganiza kuti yayi, koma ife tipite kumene kuchokera mafutako, chifukwa ndi kumene mitengo ya mafuta ikukozedwa. So ifeyo, we are right in the center of digitalization. Ndikamba ma benefits kutsogolo. Yeah, mutibutuzabe azungu kwambiri. Mr Clement Kanyama, ndifuna ndipite kwa inu, Mr Gift Gwaza. Makamaka ndimafuna mutandithandizanso kumvetsa pa nkhani ya ndinu public, ndinu nonse la boma msemuli kumene kuno. Boma likulandira bwanji, maka ndi organization yanu ya ESCOM ikulandira bwanji kuchoka kumapepala ndi zina zotero, komanso kuti procurement manager ayo adzifira kuti ndinofunikira? Chifukwa ina kudandaula kuti mukangopanga za digitalization izi, tsono kuti ine ndimakumana anthu adzindiona wofunikira bwanji pamudzi pano, chifukwa choti mudzingopanga machina, adzingopanga makina nkulowetsa bid kupanga zanu zija ndikupeza wowina. Mukuyilandira bwanji nkhani yopita ku digital kumbomamo, komanso kwambiri kwanu ku ESCOM? Zikomo kwambiri, Emmanuel, for such a question. If monga ESCOM, a corporation now, let me repeat, tikuchilandira kwambiri this digital, the digital era, because kumbali ngati ya procurement and supply chain, the primary focus is on compliance, and you can easily enforce compliance in terms of kuti who has done what, issues of transparency, accountability through systems. So one, it makes us enforce compliance, komanso kuti tititha kuonekera kwa the public easily on how we are doing our procurement, kusiyana nkuti muzipanga mu ofesi ya mapepala okhaokha. Mutha kuona mbuyo mu ESCOM yakhala ndi mbiri zosakhala bwino za procurement, mostly because anali ma procurement amayenda mwa mapepala. Zikhaladi bwanji? Zimakhala bwanji ndi wozeka nkhani nkhani? Monga ndanena, awa ali bwana anga, ndekuti ngati pakuyenda pepala ndikapititsa kwawa kusaina, it's not very easy to have it somewhere stored for ease of retrieval and follow up. Pamene when it's digitized or automated, The process can be easily audited as to when Gift did what and when did David do what. So it's easier to enforce that. So if ngati ESCOM, appreciating kuti no, we are a public institution using public funds, tinachilandira kwambiri kuti no, we should automate most of our systems to ensure kuti no, we are able to give information to the public as to how we are doing our procurements. Let me pause there for now. Thank you. Thank you so much. Ndipite kwa inu, Mr. David Ng'onamo. Nkhani yakusintha kwa nyengo ya, inu ndinu ku private academia uku, nkhani yakusintha kwa nyengo ikuthandiza bwanji, kapena kuti ikuthandiza bwanji kuti tiyambe tsopano kumaganiza zinthu mosiyana ndimene timaganizira 19 Gwemberere 1964 ndi pano? Zikomo kwambiri, Emmanuel. Komanso mukaona, mukapanga audit mbomamo, abomawa ayivomera nkhani imeneyi, kapena kuti palibe zinthu zina zimene apo pofika kupaonekeranso? Zikomo kwambiri, Emmanuel. I think nthawi, zinthu zikusintha ndi nthawi monga mmene ikuyendera. Poyambirira penipeni mzaka za 2000 kufika mwina 2010, takhala tikumayendabe moti tipange zinthu za digital with technology improvements and all that. Ndiye ngati boma pena kumalawi kuno tikumachedwa, pamene anzathu a private sector akumakhala ngati aliko patsogolo kwambiri popanga zinthu, chifukwa chonena kuti anazindikira kunena kuti zinthu zimene zikuchitika za digital zimachitika za fast, mwansangansanga, komanso zimakhala zija zoti zo munthu akhoza kuzilondoloza, monga mmene amanenera agwadza muti kuti o, uyi chanapanga ndiwakuti, chanapanga ndiwakuti. Mukhoza kuona kuti nthawi imeneyi ndikuti boma lidadzakhazikitsa ndondomeko ngati ya IFMIS ija, nkumati zinthu zimwina zizikhala zoonekera. Pano tikunena pano, bungwe la PPDA nawonso likuyika ndondomeko zachonchozo kuyimbirano chaka cha 2013 kumabwera kutsogolo kuno mpaka 2020. So ma systems amene wanda amene atapangitse kuti mwina zinthu ziziyenda kumansanga. Mwakamba nkhani ya agriculture. Kale mmene timakula ife, kachitidwe ka zinthu kamakhala kaja timati brick and mortar, zongochita za makolo zachikalekale. Pakali pano there's tikuti chani, smart agriculture or climate smart agriculture, zachonchozo zonena kuti zinthu zimene tikugulano masiku ano tikulimbikitsa kwambiri kuti zizikhala za ngati mbewu zopirira because nyengo ikusintha. So zinthu zimenezozo zili ndi supply chain yake imene ikuyenera idzichitika ngati kabweretsedwe ka zinthu ngati zimenezo kumalawi kuno. So pali kusintha kwa nyengo kumene kukuchita affect zinthu mmene zikuyenera zizikhalira mdziko, and Malawi is not spared. Malawi is being affected by all sorts of things. Previously kumalawi kuno sitinkadziwa za achina Cyclone Gombe, achina cyclone chanja, zonse zija is because of climate change. So zikuchitanso affect. You can see kunena kuti anthu ali muno awawa onsewa, they have been affected by those cyclones, but in one way or the other they have also changed their mindset in terms of how do they now transform this country in the time where there are all those cyclones coming in terms of the supply chain. Kumalawi kuno supply chain yasintha. Mmene ankagulira zinthu, mmene amanenera akanyama muja kale, it's not the same way we are doing things now. So there is that change, there is that transformation, and many things are happening now. Ndipita ku audience kwanga. Mufuna ngati muli ndi mafunso kamene ndi ndemanga kwa akulu amenewa, muzikhonze ngoyambisa, ndingopanga moderate zokambirana zimenezo. Koma ndifuna ndipite kwa inu, Mr. Kanyama, nkhani ya ndale, politics ndi izizi. Zimenezo ndikunena, abambo Emmanuel, kuti anthu amene amapereka utsogoleri mu ndale, pachizungu timati political direction, zofuna zawo ndi zofuna za dziko ndi zofanana. Chabwino, ayankha munthu wamkulu. Ndipite kumene Mr. Gwaza, ndisanapite ku audience kwanga, ndifuna ndipereke mpata ku audience kuti tilepo ndemanga nkhani zimenezo. Mukuti bwanji inuyonso, anzathu aku ESCOM? Ndikhulupirira anzanga akhala ukuwa andivomereza. Ubwino wathu wa procurement, we have already laid down procedures, and there is an issue which has also been discussed here to do with procurement governance and corporate governance. And you would see kuti no, amene timati andalewo, they are the ones who are giving that direction, as Kanyama said, but they are also the ones who have set the procedures which we ought to use in our public institutions. So they are human beings. All you need to do is remind them that this is what you gave me as my guideline. as to what I have to execute in my line of responsibilities. Amamva ndithu. Ah, good. Ah, perfect. We are safe in that sense then. Let me go to academia. Dr. Banda, I want to understand from you the digitals. Mukuona kuti mutazipanga analyze pang'ono, tikhoza kupindula bwanji? Isapite ku negative, tikhoza kupindula bwanji? Zina Dr. Frederick Mangoya Banda. Yes, so zikomo kwambiri, Emmanuel. Za digital zabwino kwambiri, zabwino kwambiri, because it saves on costs. We are able to minimize costs munjira yanji? Ndekuti sipafunika kugula mapepa, maprinter safunika. Ah, tsono amene amakampani amaprinter muwathandiza? No, Banda, anthu amaprinter muwathandiza mukamati simugula maprinter? Mufuna kuti asiye ntchito? No. Yeah. They have got other ways. Ata wokusa kwa my students, eh? They will need printers also. But we are talking about purchasing only. Our focus is mainly on purchasing, particularly on government related contracts. And the issue is about maintaining footprints. So we want to minimize costs on that. So we are not really, we are not kicking them away out of the business. No, they will still be in the business. But in our case, particularly government procurement, we want to maintain footprints, eliminate corruption. So those things can only be achieved if we go digital. Chabwino. Yes. My panel, I want you to keep comments zimene zobwera ukozi, kenaka ndifuna kuti muziyankhe kumapeto kuno. Ndifuna ndipereke mpata kwa amene mukutitsatira pano ndisanapite ku audience wanga, ku panel wanga. Muli ndi funso kapena ndemanga iliyonse yopita to my panel? Ine zina langa ndi Stanley Chingaipe. Funso langa lipita kwa Mr. Kanyama, CEO wa NOCMA. What I wanted to find out from you ndizokuti ndi digital yomwe dziko la Malawi linapanga adopt, tikuziwa bwino kuno kuti ma organizations ambiri njira zawo zogwirira ntchito amagwirisa ntchito digital kuchoka ku traditional way kumayuza mapepala. Now tikumamvesedwa kunena kuna kuti fuel prices Malawi muno, mtengo wa fuel ndi maiko omwe atizungulira, tikumamva mphekesera kunena kuti fuel Malawi muno sikuti ndiodula kufanizira ndi maiko ngati Zambia, ena kumanena choncho. So timafuna tifunse kunena kuti kodi ino ndi digital imene imachitika ku NOCMA kuonesesa kuti fuel afike m'Malawi muno, ndizoonadi kunena kuna kuti ndi price ya fuel m'Malawi muno akumakhala kuti ali fair kufanizira ndi price wa ma neighboring countries? Chifukwa tikuziwa kunena kuti mtengo wa fuel ukakwera ndiye kuti zinthuso zimakwera muziko, chifukwa choti anthu mayendedwe awo, ma transport amakwera, komanso kumbali ya production ya katundu amakwera. Kodi inu mungafotokoze bwanji ku nkhani imeneyi? Mwina ndiyimire pamenepo. Okay, so mutenge notes zimenezo. Pali ena ukufunso lina lilonse imene ndimanga? Yes, pamenepo. Yeah, ndibwera. Okay, ndibwerabe kwa inu, ndingothana ndi mbali yawo. Yes. My name is Andy Koloko. I just have a comment on what was said, because pamanenedwa ngati kuti mwina anzathu a photocopying awa, mwina business ikhoza kuvuta. What I wanted to say, there are a lot of things which can also happen. We are looking at my systems what azisunga data, because the data has to be saved and stored securely, sometimes remotely, kuti ipindule anthu ake ndi atiwo, maserver ake ndi omwewo. On top of that, pakufunika ma systems oti anthu electronic signatures, things like those, kuti anthu asayinire electronically. People sign using systems, ma systems, maserver ake ndi atiwo, ndi omwewo. So zochitika ndi zambiri, even with the gadgets to use and the systems to capture data, to process data, Ndi zinthu zoti apereke ndi omwewa. So we are all benefiting, the suppliers are benefiting, we as procurement professionals are benefiting, the country is benefiting, and everyone is benefiting. Thank you. Thank you very much. Naona comment sanabwere uku. Yes. Aaron Kasote, Mary's Mills. Ma discussion amene achitika apa komanso mbuyomu, Yes, sir. Pali indication yokuti one of the reasons why tikupanga migrate to transformation to digital ndi at some point mbuyomu maybe zinthu zimayenda mwina molakwika or bwinobwino. Sindikudziwa zoti from a practical space perspective, what procedures or monitoring tools or controls zimene zikumachitika to ensure kuti, no, because when we're migrating or digitizing, tikutenga zimene tinali nazo mbuyomu, kuti no, zimene tikuchosa ukuko and migrating is of high quality, because it's garbage in, garbage out. Komano kuti no, why are we, how are we ensuring kuti no, zimene no tikuzipanga as we are migrating, tikupita ndi zinthu zimene zili za quality? That's number one. Number two, just kungowunikira, kungotengera ndi mmene presentation inali ya ambuyo aja to do with digital transformation, Mr Exile Njoka, sindikuziwa kuti what initiatives is the boma or of course ine I'm from the NGO sector, komano sindidziwa mbomamo zimene zikumachitika in terms of capacity development, because the issue here is big, it's a big leap, and from some of the data or presentation made kuona, to some extent most of us or anthu ambiri, education yawo or whatever is way back, and zinthu izizo, there's emerging technologies and zinthu za new one. Sindikudziwa zoti no, how ready are we and how are we empowering capacity ya anthu to these new developing issues? No, Thank you. Great, great, great questions. I hope APPD alipo mpano ku body kumutithandizira kukamfosena wa policy wa. Koma sapite ku break, ndifuna ndipite uku. Pali mafunso wena amene alipo. Mukuti bwanji? Thank you very much, Emmanuel. My name is Hastings Kapesa, and I'm coming from insurance. I work for Union Insurance. My question goes to Mr. Kanyama and also Mr. Gwaza. We are all aware, recently, I think the presenter for technology mentioned it, that the system for immigration was hacked. I think it's in the public domain. It's a known fact. We are being honest. Now here we are with fuel, a very important commodity, equally power, ESCOM, very important commodities. They are going digital, or they are already in digital space. Can we assure the nation that our systems at NOCMA and equally at ESCOM are robust and well galvanized against hacking? And in case they are hacked, can we assure the nation that we have very good disaster recovery plans? Thank you very much. Thokoza, Mr. Kapesa. A big hand to my questionnaires. Paliso inaso kumbuyo kungati? Okay, ndipiteka ku break. Of course kumbuyo kuli funso kwa amayi limeneyo nditenge pamano ndisanapite ku break. Apatseni microphone kumbuyoko kumene afuna kuti afunse funso limodzi, kenaka ndipite ku break. My panel is taking notes of zimene, note of zimene mukufunsa kuti atiyankhe pamodzi pano. Programu yapadera imene tikuyankhulana ndi ma professionals mu mbali imeneyi ya procurement and supply chain management mdziko muno, ndipo tikamba nkhani zimenezi kuti kodi kupita ku njira zamakono zochitira kanthu kodi zingathandize bwanji pa chitukuko cha dziko lino. Mayi, dzina lija komanso ukonchokera? Okay, dzina langa ndine Yvonne Kapanteko, ndochokera ku Ives Pro Consult. Funso langa likupita kwa Mr. Gift Gwaza. Mwakambapo za automation imene mwayambapo kuchita ku ESCOM. Ndimafuna kungodziwapo kunenera kuti currently ma changes ena amene akumachitika mu procurement system ndi nkhani imene inakambidwa, takhala tikuyikamba, nkhani ya ma price escalations. Kodi ma automations amene mukupanga so far ku ESCOM, are you able to conduct the spend analysis tools imene ikutha kukuwunikirani kuti muzitha kupanga ma decisions kuti mwina supplier market yathu ikuyenda bwanji? Ngati tinagula photocopying paper last month, this month photocopying paper uja wafika pa 30,000, within the same week photocopying paper uja wafika mwina pa 45,000 per ream. Inuyo ngati a ESCOM mukuyuza tool yanji imene ikukuthandizirani, or you have a specific system imene ikuthandizirani kupanga spend analysis tool yoteroyo? Zikomo kwambiri. Ndathokoza, zikomo kwambiri mayi. Ndifuna tipumulire kaye program imeneyi ya Tikambe kapena kuti Speak Out kuno ku MBC, ndipo tili pano kukambirana nkhani ngati zimenezi zofunikira kwambiri kuti zikambirana nkhani zofunika ngati zimenezi. Basi, posachedwa apa kuno ku MBC, program yathu ya Tikambe. Tikutero kuno ku MBC muno programu yathu, mkatikati mwa programu yathu ya Tikambe kapena kuti Speak Out, ndipo lero ndili ndi makosana amenewa komanso akuluakulu amene ali muno achakulungwa pa nkhani ya procurement and supply chain management muno mdziko. Ndili ndi Mr David Ng'onamo, komanso Mr Clement Kanyama, mkulu wa bungwe la NOCMA, bungwe lathu, komanso ndili ndi Mr Gift Gwaza, iwowa ndi mkulu wa zogulagula komanso zoperekeraperekera ku bungwe la ESCOM, koma zogulitsa, zogulitsanso, yes, disposal. Ku disposal likhoza kuti kugulitsa kapena kutaya, because kuti dispose kumudzi kwathu pati anthu tukachitayi ndi chimenecho, koma ndiye sangoma amati simapanga dispose everything that you chimakhala msonkho wathu. So mmatanthauzanji mukamati dispose? Ndifuna ndifunse inuyo ajena amoze, I mean, Gift Gwaza, chifukwa ndinu ma specialist wa procurement zimenezi. Mungawati dispose, chizungu cha dispose icho kumudzi kwathu kuntcheu kasinje ndi tukataya zimenezo zopanda ntchito, but in procurement I hear it's different wording altogether. Well, it's more or less the same, kutaya. Kumano, in this case, timataya with an intention of to get the little value remaining from that asset. Ah, okay. Yes. Good, chabwino, thokoza kwambiri. Tikutero programu yathu imene yatikambe. Kenaka ndipite, panali funso lina apa ndisanabwere kwa inu. Ndifuna ndiyambire ndinu Mr David Ngonamo, mukonzeke, koma panali funso lina apa. Baba, mukuti bwanji funso komanso muchokerati? Ine ndi Dr. Frederick Bonyonga. Yes, doc. I work in the local government, in the local councils, stationed at Blantyre District Council. Yes, sir. Ndimangofuna ndionjezere funso limene anayankha, comment pa nkhani imene ananena ya capacity in the government system regarding the digitalization. Chimene ndifuna nena nchonena kuti digitalization sikuti ikusintha the processes of procurement. So we still, it's just a transformation of the procurement processes into digital. And this is adding quite a lot of value kwa boma fe, komanso even kwa ma politicians amene mukuwadandaula kuti mwinatha kukhala ndi nkhani, because if there is an issue imene timalimbana limbana ndi issue ya accountability of the procurement process. I So see. issue ya digitalization, it's already adding on accountability and it's also bringing transparency in the process. So ndekuti nkhani zokayikirana pakagulidwe kapena pa ndondomeko zimene tagwiritsa ntchito Ukakhala pogula. ukayikirana. Zimene Doc, sukhala ukayikirana, koma umakhala kuti amadziwa kuti cholekeka chikhoza kuchitika nthena iliyonse, koma tsono kuti ndisunge ma footprints yona amene sukhala ukayikirana kuti ndisimuchita bwino yani. Ndimaganiza choncho. Of course, sikumakhala kukayikirana kuti situchita bwino. Komano nkhani ndiyonena kuti kamakhalabe kuti mwina kobisika papepala kamakhala kuchuluka, pamene this process of digital, it's bringing everything there. Wina aliyense at a click of a button atha kuona kuti zimene wapanga awawa kuti apeze supplier ndi izizi, kapena zimene anapanga kuti agwiritse ntchito ndondomeko imene anagwiritsa ntchito ndizi. So it's clearing a lot of dark cloud that is hanging in the procurement process. Number two, ananenanso nkhani yonena kuti kodi zinthu zimene za kapena ndinoti kapena as a government, are we ready in terms of capacity? Honestly, as a person who works in the government, nkhani ya capacity timadandaula nthawi zambiri. Fa nthawi zambiri timaona kuti imakhala yobisa kapena yozimbaitsa, pofuna kuti ku government komwina tisapange zinthu zina zazikulu in terms of the procurement. But I want to assure you kuti capacity iliko. We are very ready. Even anzathu aku PPDA, the samples that they've done, I think sana ndi mavuto ambiri pokhudzana ndi nkhani imeneyi, because the capacity, see, it's not only going about education. When you talk of in terms of education, if that capacity is in terms of education, most of the procurement practitioners now are well read. I'm one of them. I'm a PhD holder in procurement. So where is that capacity issues? And then mwina issue imene tingakhale nayo, and even some of the procurement specialists in the government, well learned with master's degrees and all with degrees, they are there. Zimene zozo boma linasolva. Komano mwina application of the issues, that's what we are. No, and that is not only in government but the whole procurement cycle. Mwina application, positioning and other things, if we get rid of that and do right, then I think these things will not be a problem as we are complaining. No. Thank you. Ndathokoza, Doc. Ndathokoza, Dr Bonyonga, ya chifukwa cha comment yanu. Mama Mbendera apa akundi mbenjera, akundiyimikira dzanja. Mafuna mweke comment? Chabwino, ndipite kwawo, kenaka ndibwere kwa Mr David Ng'onamo. Mukuti bwanji, mama? Thank you very much. Just a quick comment. Being ready requires a lot of things. It's not just the human aspect, it's things like infrastructure, because the digital requires investment. So I think when we're looking at being ready, we should expand our view and also consider the investment that's required. That's my comment. Thank you. Ndathokoza, mama, ndathokoza kwambiri. Ndipite kuma panel kwanga, ndipitanso nthawi ina ku audience kwanga. Ndiyambe ndinu, Mr David Ng'onamo. Afunsa zangapo anthuwa, mafuna muti andithandizira ku nkhani imeneyi from academia and from NGO side of the story. Zikomo kwambiri. I think the panel has expressed quite a number of issues. Choyambirira ndifotokozere kuti Amalawi adziwe kunena kuti nkhani ya digital, it's leaving a trace, monga mmene munafunsira, Emmanuel, ndi chimene anthu akufuna kunjako, kuti zizidziwika kuti adachita ichi ndani. So tikamakamba nkhani ya digital, tikukamba za kubweretsa, tikuti accountability, umwinimwini wa chinthu adapanga ndani. Tikubweretsa nkhani ya transparency, zinthu zizikhala zooneka kumaso kwa anthu. Ngati anzathu aku public sector akugwiritsa ntchito misonkho yathu ya Malawi, tiyenera tizidziwa, ngati titakhala ndi ufulu wokaona kuti zidayenda bwanji, zinachitika motani. Chachitatu, ikubweretsa nkhani ya traceability, osati kuti apa poti padala athuwala adafufuta mapazi, sitingawapezenso, ayi, because nkhani ya digital imasiya traceability ya zinthu, ina kuti izi adapanga ndi wakuti ndi wakuti. Ndipo mutati muonetsetse, nkunena kuti nkhani even yakasungidwe ka mbiri imeneyoyo ngati information imasungidwa pano, tikumene tili ndi ma cloud kumene timakasunga ngati mwamba mlengalenga kumene kumasungidwa information yonena kuti anthu ma hacker ma hacker kumapita kumwambako, cloud kukanyamula zimene zikuzibwereza pandanda imene anenatu phiriwa kuti akupapita ma cloud makatenga katundu amene. Ndizoona kuti chilichonse chikamabwera chimakhala ndi ubwino ndi kuyipa kwake, koma tinene zoona pano kuti ubwino wa digitization ndi ochuluka kusiyana ndi kuyipa ka ngati ma hackers mukunenawo, chifukwa ma hackers iwo ndi anthu ndithu, ndipo anthu enanso akumalowera mkalasi nkumadziwa zoti kodi hacker amaganiza bwanji ndipo tingathane naye bwanji. Chimenecho ndi chimene chakhazikika. Anakambapo nkhani ina yonena kuti o technology ikhoza kubweretsa kuti mwina anthu aope kuti mwina ntchito zitha. Tiye tinene zoona, mbuyomu nthawi imene kunkabwera ma ATM machine m'mabanki, Anthu tinkaona ngati ma bank teller basi ntchito zatha, koma Amalawi ndi mboni pakali pano onena kuti ma bank teller akanalipo. Even anthu amene akugwira ntchito za procurement adzakhalapobe kupita chitsogolo. Anakambapo nkhani ya capacity and capability of staff, even mboma, private sector, academia. Malawi is one of those rich countries in terms of the population, which is very youthful. Data ilipo yambiri yonena kuti kuMalawi kuno achinyamata ambiri akupanga zimenezi za technology, ndipo pano ndi akatswiri amene amadziwa bwino ntchito za technology. Tili ndi anthu amene amakagwira ntchito ku makampani ngati kuma World Bank kuja, kuma university. Even ife mukunena kuti amagwira ntchito ku University of Maryland ndi aku America. So tili ndi ukadaulo ku Malawi konkuno umene anthu ali munowa awo ali ndi ukatswiri wodziwa ntchito zimenezizi za digitization. Nkhani ya kukamba za spend analysis ndi zina zotero, ndasiyira anzangawa kuti mwina ayankheko zimenezi. Ndikhulupirira ndachita mbali yanga. Zikomo. Chabwino. Mr Clement Kanyama, munali mafunso angapo amene anakuponyerani. Mwina mwachita bwanji machidule? Okay, zikomo kwambiri. I think funso limene linabwera linali lokhudzana ndi kuti kapena sitikutha kugwiritsa bwino ntchito ma system athuwa kuti mitengo yathu ikhale mitengo yofunikira kuti tizifikitsa kuma customers. Ofunsawa, bambo Stanley, ananena kuti akumva kuti mafuta kuno kwathu ku Malawi ali pa mtengo osiyana ndi mitengo ya maiko ena. I think tinene motere: mitengo tikaona bwinobwino, tiyambire pa supply chain ya mene amakhalira mafuta. Choyambirira, mafuta amachokera pasi, amachita kukhala extracted. Tikapanga extract mafuta aja, amakhala refined. Ndiye timabwera ndi logistics. Kuli hard logistics ndi ma soft logistics. Kumeneko tili ndi ma traders amene timati madobadoba. Ife tazungulira amenewa, tanena kuti yayi, ife tizichoka kuno tizikatenga mafuta kwa amene akupanga mafutawa. Mafuta akabwera kuno ku Malawi kuno, amapita kwa anthu amene ali mu value chain imeneyi, amene anamanga madepo kuti athe kusunga mafuta amenewa. Ndi iwowa akatero amatenga mafuta awa kufika nawonso kwa anthu a business amene anamanga ma filling station. Tsopano ndondomeko yonseyi ili ndi allocation yake. Tikamaliza allocation imeneyi, kumabweranso ma allocations amene amapita ku mabungwe ogwira ntchito za mafuta osiyanasiyana. Kuli mabungwe a Malawi Bureau of Standards, kuli bungwe la MERA, kuli ndingane kuti mabungwe osiyanasiyana okonza misewu. Onsewa ali ndi gawo lawo pa mtengo wa mafuta. Tikatero, ndi amene amapanga bizinesi imene ya mafuta alinso ndi gawo lawo. Ndi tikanena kuti mtengo watsika, ndikuti pamenepo sitikuona bwinobwino iyayi, chifukwa mtengo sungatsike iyayi. Mtengo umene timagulitsira mafuta m'Malawi muno umapangitsa kuti titenge ndalama zokwanira pa pampu. Ndalama zimenezi tizigawe kwa anthu onsewa amene ali ndi gawo pa zochita zawo. Ndiye to do all this, you definitely need digital technologies, and at the moment we are able to monitor what is actually happening, and we are quite confident kuti tipitirize mmene tikuchitiramo kuti mitengo yathu ya mafuta ikhale more competitive. Chimene chachitika kwambiri ku Malawi kuno, kusiyananso ndi mayiko amene tayandikana nawo, ifeyo panopa tikugula mafuta pa mtengo wotsika kwambiri kusiyana ndi mtengo umene anzathu amayiko ena akugula, chifukwa ife tikupita kumakagula ku refinery. Tapanga ubale ndi ma refinery. I think ndiyambe ndayima No, ndathokoza kwambiri, Mr Kanyama, for clarifications zimene mwatipatsa. Ndiyesa mwakhudza mfundo zonse zimene zali pano. Mr Gwaza, mulinzi kuti muyankhule, ndiyesa pamenepo muti bwanji? Zikomo kwambiri. Ndisanayankhe mafunso amene abwera kwa ine, ndimafuna ndingonjezerako pa zimene anakamba David, kuti nkhani ya capacity ya ifa procurement, I can assure you within SADC region we are ranked amongst the top in terms of how exposed we are in procurement and in terms of how we have our systems set in place. But you would agree with me, even this conference we are having today is part of capacity building, where we share ideas and experiences. But what is happening? 60% spend their time outside the conference room. I wanted to diverge on that one. If I have to proceed now with the questions given to me, the first one from Hastings Kapesa, where you have put me on the spot to confirm if our systems are so robust and free of the hackers. Let me not sin here for the sake of impressing the audience here. Our system, just like any other systems, are prone to hacking. But we have our ICT colleagues, and for now, this financial year, most of the procurements we are doing are to do with infrastructure refresher on the ICT for us to ensure that our systems get to a level where we are supposed to have. So we have what they are calling ICT infrastructure refresher. We are updating both software and hardwares, and also we are trying to run away from use of our external firms who have been servicing ESCOM for quite a long time. And that's another way of, in line with the adaptation and agility which we are discussing today, because we were so sunk in one or two service providers in as ICT is concerned. So we are trying to move away from that, and we are capacitating our local human resource. Right. Oh, you want to? Yes. I had another question from my sister Yvonne. Yes, Yvonne. With regards to how we are doing in terms of spend analysis. And that just enforces my remarks I've just made. We do have some business intelligence tools. The most notable one we are using now is the Power BI, where we have a dashboard. And every transaction which is made, obviously we are able to capture the unit prices. And in the event a similar procurement is done with different prices, by just running on the prices for that particular commodity, you are able to see the changes in the price, the price trend. So we do have the Power BI tool, which we use for now. It has its own limitations, but at the moment, that's the one we are relying on, and that's what we are using. Thank you very much. Aombeni manja panel yanga. Lomaliza langa ipite kwa MIPS chair. Nimafuna mundandithandiza nkhani ya ma suppliers, chifukwa mwina digital tingokamba okhaokhawa mwina amene akhoza kukhala ndi access kamene akhoza kukhala nkofikira laptop ndi zina zotero, koma nanga amene mwina wake ali ndi boti lake? Timakambirana ndi anthu anzangawa tsiku lina, ali kaboti kake, ali ndi zinthu toti sangati sakudziwanso kuti kudziko kuno kuli za digital ICT. Simukuomba kuti muzingo deal ndi anthu okhaokhawa amene ali ndi interface yoti atha kupita pa computer? Ma SME timatero, right? Ma small small awawa, ang'ono, medium ndi ena ang'onoang'onowa, komanso ena amayi. A World Bank amakamba kuti focus yawo kwambiri iwo afuna amayiwa amene amachita mabizinesi zing'ono zing'ono nawonso atukuke. Mukutani ngati na akatswiri a procurement, ma professionals a procurement, kuti musango uona okhaokhawa akuluakulu ali munowa, muonenso amayi komanso muonenso a business ang'onoang'ono, ma SME amene ali m'midzi mwathumu? Ndifuna muyankhe limeneyo, chair, kenaka ndimalize ndi panel yanga kutsogolo kuno. Mukuti bwanji? Zikomo kwambiri, Emmanuel. Ndiyankha mumbali ya ku public sector kuti pali ma deliberate measures amene anayikidwa. Monga timati SME order, imene imapanga encourage kuti makampani ogula katundu azipereka mwapaderadera mbali imodzi ya ma procurement awo kwa makampani ang'onoang'ono komanso amene ali women led komanso ndi ma youth. So ilipo imeneyo ndithu, ndi ndondomeko imatchedwa kuti MSME order. So anzathu amali public akudziwa bwino kuti pa mbali imodzi yogula katundu akuyenera kuperekako gawo lina kwa makampani ang'ono. Pamene a private nde yafa yafa eti, kulibenso zoti muyang'anirenso kuti tang'onoang'ono eti. A private, musandiyang'ane mondiweruza. A private mulipo muno? Nde muti bwanji? Ndimafuna ndifuna ndiveko perspective ya private pafunso zimene ndafunsali. Ino ngasino ndini profit oriented. Yes, I think it goes by the leadership of the organization. For the company that I work Kuyamba with, dzina lija ndani Aubrey Katungwe, I work for Presscane. Yeah, in our organization, for instance, and I believe most of the organization, my organization in Chikwawa, we categorized and we have some pieces of work that are run by local contractors. And by local, we consider the area there where we are working in, like Chikwawa district and Nsanje district. So there are specific jobs that we give to them. In terms of other procurement, we actually promote local suppliers. Specifically where we see no capacity in the country, that's where we can go outside the country. Ah, good. Thank you. Chabwino, kwambiri. Ah, ndi kuzokambirana wa 2 hours ina, koma ndimwe timalize pamenepa. Koma ndisadapita pameneko, tifa ndikhale ndi maganizo omaliza kuchokera kwa inu akuluakulu anga. Ndiyambire ndinu Mr. Gwaza, kenaka ndizamalizira ndi our specialist, Mr. Ngunamo. Ndiyambire ndinu Mr. Gwaza, mukuti bwanji? Mungayitseke bwanji nkhani yathu ya lero? Zikomo kwambiri, Emmanuel. Ine mawu mwanga motseka mofuna kunena kuti palibe solution which is a one cup fits all, ndipo nkoyenera ife ngati a procurement and supply chain professionals tithe kupanga assess situation yathu as a company or as an institution. Koma kuti ayi, pali solution iyo, ndekuti ndingoyitenga ndibweretse ku ESCOM igwira, sizimene kukhala choncho. And chakandanena kuti by meeting around like this, mumatha kukambirana and share ideas, and you can be guided kuti mmene mwatiuzira vuto lanu la ESCOM, mwina mutayesa njira iyi osatenga njira iyo. Ndimalize choncho. Ndathokoza kwambiri. Mr. Clement Kanyama, mkulu wa bungwe la NOCMA, mukuti bwanji mawu otsiriza? Osati kuti unakanafunsa kuti mawu otsiriza ngati alufuna kuti ndimwalire, koma ndikamba mpulogalamu ino yoti mawu anu otsiriza ngati. Ine choyambirira ndinene kuti it is very important kuti inu amene muli msonkhano uno, eni yake ma professionals a supply chain, pafunika kuti muzipereka leadership ma organization amene mugwira ntchito pa nkhani ya transformation of the processes and adoption of digital technologies. Mbali imene ikufunikira kwambiri ndi Mumamva, mumamva inuyo ma CEO? Mumamva fankhani imakhati imeneyo teti anthuwa akuwuzani, bwana, iya, tipanga chonchi chonchi, mumamuopseza mphanga ndi andiya foni chokera kwa akuluakulu, let's do these things. Mumamva? Ndipo ndikutsimikizireni kuti ine ndi anzanga tikumamva, ndipo tikumamva kwambiri. Chachikulu kwambiri, I think the entire logistical process ya supply chain yonse tipititse ku digitalization. Izizi zipangitsa kuti choyambirira tibweretse more efficiency, zipangitsanso kuti mitengo imene katundu akuguliridwa itsike. Ine ndisire pamene Tathokoza padakali. kwambiri, Mr. Kanyama. Malize ndinu Mr. Ngunamo, mukuti bwanji? Mungaitseke bwanji? Zikomo kwambiri, Emmanuel. Ineyo kutseka kwanga nditseke motere kuti pali zinthu tinene kuti ma F4 ndi P mmodzi amene ndikufuna kuti pakutha pa program iyi Amalawi komanso boma adziwe. F woyamba ndi wa fertilizer, F wachiwiri ndi wa food, F wachitatu ndi wa fuel, ndipo F wa number 4 ndi wa forex. Ndipo P amene tikunena ndi wa pharmaceuticals. Ndikufuna ndawuza Amalawi ndipo auze utsogoleri even wa dziko lino, it's good kuti akanyama wako ndimvera chifukwa fuel alipompa. Ndipo tinene kuti anthu mukuwaona munowa ndi anthu anzeru zawo, ndi anthu ozindikira, koma mmenga amene unafunsira akanyama muja kuti koma amamva, anthu ali munowa ambiriwa maudindo awo kuzintchito ndi ang'onoang'ono kwambiri, moti atanena kuti awawa anthu ali muno nawonso ali pa ma positions ngati director level, ndikumakumana ndi akanyama wa mu boardroom ndikumakambirana nkhani izizi, dziko la Malawi ili tikunena pano mwina bwezi litasintha. Ndikuyankhula izi, takamba munomo kunena kuti anthu ali munowa ali ndi capacity yosintha zinthu, ali ndi kuthekera kosintha zinthu, ndi ophunzira ndipo akudziwa mmene global supply chain ikuyendera. Takamba za ma risks, takamba za kusintha kwa zinthu, digitization, all that. Anthu ali munowa akhoza kusintha zinthu. Pali zina zimene zikumachitika zonena kuti anthu ali muno amakanika kuti anena bwanji, chifukwa mwina alibe even space yoti akhoza kukafikira akuluakulu ma organizations kuti awauze. Nditseke pamenepo kunena kuti nkhani ya chakudya, ya fertilizer, ikufunikira anthu ali muno atakhala ndi maudindo onena kuti ali ndi influence, chifukwa cha zimene zikumachitika kwambiri kunjako. Nditseke pamenepo nkunena kuti nkhani yogula mankhwala, nkhani ya forex kumalawi kunoko, ifunika anthu a supply chain management kuti azilongosole, koma akuyenera kufika pa tebulo yofanana ndi wina aliyense. Zikwa Ndathokoza kwambiri. Ndimenemo tayitsirizira programu yathu ya lero ya Tikambe. Ndinali ndi akatswiri pa nkhani ya procurement ndi supply mdziko muno, anali ndi zokambirana zawo, ndipo nalinso ndi akadaulo kuno kutsogolo amene amakambanso mfundo zawo zosiyanasiyana pa mfundo imene timakambirana muno programu yathu ya Tikambe. Dzina langa ndi Emanyo Twala. Ndikuyamikeni nonse amene makhala mukutitsatira pa wireless ya MBC komanso nkhalenso pa wireless yomvera ya Radio 1. Pana tsiku lina, mwakoma nonse. Yes, goodbye.